بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Тахана вайн массарна хууш, тӀебеана беза мархий бутт бу вайн, шахӀру Рамадан. ХӀокху Рамадан баттахь деш долу Ӏибадат, хӀокху баттахь закат дӀалуш волчу, мискачу стеган гӀуллакхе хьожуш волчу, тӀехӀоьттина урхаллехь волуш волу стаг шен куьг кӀелахь болчу шен белхалочунца, иза мелла а цунна и белхан мохь тӀера байбеш, и кӀеда хилар. ТӀаккха гуттар а чӀогӀа бусалба нах вовшийн сагӀа даларехь, закат даларехь, вовшийн дуьхьана, тӀаккха комаьрша хиларехь бусалба нах совбовла безаш, тӀаккха беза мархий бутт бу хӀара. ХӀара мархий бутт тӀе хӀора шарахь мархий бутт тӀебогӀучу хенахь вайна ган а гуш, вай зезавеш, вай къоман дуьхьана къаьсттина аьтту боцуш, таро йоцуш, цхьа гӀийла миска бохкуш болчу нехан дегалазам, массеран дегалазам болуш, коьрта цхьа хӀума ду вайна, тӀаккха вай юучунна, молчунна оцу базарахь мах хьалаайбар. И тайпа мехаш хьалаайдар вайн массарна хууш, иза шарӀе диллича цхьадолу хӀума йохка-эцар шен бакъонаш йолуш хӀума ду. Амма и цхьа еза хан тӀеяре стаг хьежа а хьоьжий, и хан тӀеяле йолчу хенан чохь и хӀума цхьа мах болуш хиллехь, оцу езачу хенан чохь дуьхьана цу хӀуманна мах тӀе а тухий, массеран а цхьабоьсса и эца аьтту хир боцчу кепара юург, молург дуьхьана и ша долу хӀуманна тӀе мехаш деттар и шарӀаца и нийса дац. Муххале и хьарам хила кхерам болуш, оццул доза лардан дезаш болх бу иза. Цундела тахана дуккха йохка-эцар лелош болчу нахе кхайкхар ду вай, боккъала а дуьхьана мискачу нехан а, хьашт долуш болчу нехан а, тахана аьтту боцучу нехан а дуьхьана ойла яхьара аша дуьхьана, доьхнарг ма леладахьара аша. ТӀаккха тахана боккъал бакъдолуш, алхьамдулиллахӀ, вайн махкахь дуьхьана низам ду, вайн мехкан да ву коьртехь лаьтташ паччахь, Рамзан-Хьаьжа, Дала Ӏалаш войла иза. Тахана шен заман чохь, Ӏумар ибн ал-Хаттаб заман чохь, Делахь ца кхоьруш хилла болчу нахана Хаттаб воӀ Ӏумар, радияллаху Ӏанху, Делан лом хилла лаьтташ ма-хиллара, хӀокху шен мехкан тӀаккха дола а деш, хӀокху шен мехкан бала а болуш, лом хилла, массо а хӀуманца бала а болуш дуьхьана, са а гатдеш лаьтташ дуьхьана паччахь ву, харцдерг, доьхнарг, цхьанна дерг лела а дойтур дац, Делахь ца кхоьруш болчу нахана тӀаккха дуьхьана, царна а дуьхьана уьш, царна уьш Делахь ца кхоьруш болчу нахана уьш совцур болу агӀо хӀокху махкахь болуш бу. Цундела вайн бохург-м дуьхьана йохкар-эцар лелош болу нах Делахь ца кхоьру бохург дац, амма Делахь ца кхерарх ду, мискачу нехан а дуьхьана, массо а болу нехан а цхьабоьсса эца аьтту хир боцчу агӀора, селхана цхьа мах болуш йолу хӀума тахана оцу хӀуманна мах тӀе а тоьхна, еза хан къаьстина харжа а хаьржина, бусалба нехан шахьарш йоцучу меттехь, керста наха, бусалба наха царна шайн шахьаршкахь бехаш болу бусалба наха царна гӀиллакх лелош, мехаш охьадохуш, юучун, молчун дуьхьана, комаьршо сов йоккхуш бусалба нах боцучара а беза бутт бу хӀара кхийолу шахьаршкахь. Къаьсттина тахана бусалба наха, бусалба къомо вовшийн комаьрша хиларехь, вовшийн гӀуллакхе хьожуш хиларехь, вовшийн сагӀа луш хиларехь, вовшийн гӀо деш хиларехь вай совдовла дезаш болу бутт бу хӀара. Цундела вовшийн зе дан йиш яц, ла дарар ва ла дирар аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайна зе ма де, нахана зе ма де аьлла. ТӀаккха Дала Къуръан чохь боху, астаӀизу биллахӀ: «Я айюхӀаллазина аману, ла таъкулу амвалакум байнакум бил батӀили». ХӀай ийман диллинарш, боху Дала бусалба нахе кхайкхар деш, вовшийн шайн дегӀний ма дуийла аша харцонца. Вовшийн харцонца дегӀний даарах лерина ду шариӀато, мархий баттан чохь къаьсттина массо а болчу нехан дуьхьана эца аьтту хир боццучу кепара цхьайолчу юхкуш йолу, юуш йолчу, молуш йолчу хӀуманна тӀаккха цуьнан мехаш хьалаайдарра. Иза шарӀо дуьхьана магадеш хӀума дац, и нийса дац, боккъала а вай дуьхьана дин цӀарах, дин урхаллин цӀарах дуьхьана, Ӏеламнехан цӀарах кхайкхар ду, и хьашт доцург лелош болчу дуьхьана, йохка-эцар лелош болчу нахе, шуна шаьш лелорг харц дуйла хуушехь дуьхьана, и болх схьабахьаш бу аша, боккъала а Делахь кхерахьара шу, боккъала а мискачу нехан ойла яхьара аша, боккъала а хӀокху еза хен чохьа, хӀокху езачу хен чохьа дуьне кӀеззиг долу хьесапашна тӀаьхьадевлла а ца лелаш, эхарт лахахьара аша. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.